Banda do changmai, Akashvani Kohima ka, tana pu sanjang lamjan. Ang ku sabudu yoko, kangda, walang venue ai asna, shangla kong nyungalang, ho tiga ho dida. Nagaland Governor La Ganesan ai, banda do shong sibang mai bu kaman la, hoba lola bu tua, tui bu hapla, kamla leila, tungai changai kai. Chief Minister Neiphiu Rio ai, Nagaland bando ai nei hala yang la shanga, Dimapur hadi yang di la bu ho, kong nyu je ki doko lawai. Higher Education oba Tourism Minister Temjen Imna Along ai, webu dobu shong, kamla leila mang uang bu ga, Nagaland kon sak ta doko lawai. Shanga shapu ngalang pai, kambo hau dida. Nagaland Governor La Ganesan ai, bando do shong sibang mai bu kaman la hoba, lola bu tua, tui bu hapla, kamla leila tungai changai kai, Met Bishop Abraham Memorial Hall Peace Center, Chumukedima, Social Inclusion of People with Disabilities changa, Inclusive India dogot lawan, Magic Show che holatwa, heje Ganesan ai lau bu, te ajago, bukma tuwe gola, chatai tui bu kula hoba, tatla bu kiko, shong tobang do tui la kambo kuan ki, heje Ganesan ai lau bu, magician hoba, mangsang ki bu, Gopinath Mulhukatai lei bu panga Different Art Center Kerala bu campaign ai magic ngau yam tan ko shong tobang do panyuda Governor rayong lau bu magic kaman lan bu hui olin bu gai sungbada lamdana Persons with Disabilities ai bu Commissioner Tetono Nakre gai tungai changai ngau lau kugai. Chief Minister Neiphiu Rio ai Jubilee lamli ho shong tobang do olin bu sungba ko matli mang do thangjam sungba la chi mai bu sungba bu ki doko laugai. Met DDSC Stadium a Naga Council Dimapur po anjin lai do ngau on bu lamlia heje Rio ai lau bu Dimapur hago yanggo hawa longa Nagaland te haula bu lau sigai janin bangin kia longa adako Nagaland kon sak la bu matli shong kong nyu lego Dimapur ka bu bukmat shong thangjam dila kangan bu kang bu shong la heje Rio ai olin bu ngedigai. Nagaland ka bu Naga bu aying si kawan lubu ka bu pandau layan sunggo kangan bu council ai hau jam bu shanga olin bu ngedigai. Shangla Chief Minister ai Naga Council Mahale Market Complex a Jubilee lang ke bu ipugai hoba Naga Cemetery a Sky Bridge Prayer Tower gai ipugai. Higher Education oba Tourism Minister Temjen Imna Along ai, webu dobu shong kamla leila mang uang bu ga Nagaland kon sak ta doko laugai. Minister ai, jang jabai nyat Livingstone Foundation International College Dimapur a, All Nagaland College Students Union Collegiate Meet wan bu a ngau lau kugai. Hawai lau bu, state a department sau lai do sat ki lau sigai union je shong an ka andik ngau ding je ki bu ngedigo student shong do union adako akhang la ngedigai. Heje Along ai lau bu college a matli lului bu union lulu khang bu ho maudijan ai la college a Apex College Students Union je kia longa khui bando do jagula bu students work scholarship shanga heje Along ai student shong do internet cafe a form fill up kamla taban dai lau sigai lului bu lanyu lambo engsi professor ai ikchai bu shong ai lan bu haidai la ngedigai. Adako MP Lok Sabha S Supongmeren Jamir au thon bu lamdana yogai hawai Nagaland matau shong do kau nyek ching di yang dila tui bu kula bu ai bu kong nyu shanga ngedigai. Met Chief Minister Neiphiu Rio ai Pradhan Mantri Uchchatar Shiksha Abhiyan Project sei bu khang bu lang kegugai. Hoba Dimapur Government College a paislai han bu ipai. Rio ai lau bu paislai hoba project han bu hoi state machong hoba student shong ai ku yang hapla bu heje Rio ai lau bu higher education mai bu a han bu lanan bui pandau ai nei tiksmin hapla khamda hoba student do hau jambu tui bui mai bu kaman layan la bu. Hawai bukmat hoba local songdak shong do college haga bu student hoba lanyu lambo shong do tuyu la ngedigai. Adako Chief Minister lau bu tu maila shanga college hoba matli thang chamlap toko mailam kibu ngedigai. Habang ngalang shong adako Akashvani Kohima ka haudida hoba kane ngalang shong ho News on Air app engsi YouTube channel AIR News Kohima ka titla tikai. Social media hoba local news channel lulua ngalang kubu laga Dimapur Police e phaila hoba shanga shapu ngela shanga case registered kambai hoba matni Singti Zong Tongoi Awala hoba Jibinu Muri lapai. Commissioner of Police Dimapur a ngalang tango ngedibu phaibu jia hamai security namda chisho hian nyubam bobam atla nam lot kubu ngedigai. Haunai registered akambu society lai Limuko Society, Royal Society, Nukumi Society hoba Rural Society a government stamp paper a deed of agreement kaman kigai. Adako phaiba habu society lai ho aki hoba hausi kok kaman deed of agreement kambai hoba security nam deposit kambu chungai nam lotla uhup maigai. Adako Dimapur Police e labat tibua yobu shong to West Police Station Dimapur la ngedila lanaugai. Health hoba Family Welfare Department Nagaland panga medical, nursing hoba paramedical course lebu student shanga Common Scholarship Portal ko November lakka December laksau ko iban phogulabu. Department e ngedibu applicant e URL https://scholarship.nagaland.gov.in tanko portal ipjan. Application ko portal online tanko ong sunglat labu. Directorate to hard copy a application kubu ko asungnat labu hoba apply akam toko ong welabu. NEET, NSEE engsi State Departmental Examination tango pianbu student shong tau wego kibugai apply kamla tikai. Adako student hoba institution shong to thonbu a adik amin aigai akila shanga haunaibu online application ko thedang to fill up kamlagai ngedigai. Captain N Kenguruse Memorial Football Tournament edition satpaubu ko yangbau, maibau, te lananbau tokoibu ngaujunga met Indira Gandhi Stadium Kohima ipu lamdan legai. Operation Sadbhavana panga Indian Army hoba Assam Rifles ai tournament ho Kargil wapyu lakpu ongbu Captain N Kenguruse langgai kambu kubu taman go holata. Lamtanu Assam Rifles hoba Nagaland Football Association gabu officials yua Lieutenant General Abhijit S Bhandekar, GOC Spear Corps e legai. Shangbubu match a Mez and Co FC Kohima i Young Generation FC ukala goal 5 jinggu ko tik apai. Tournament anai pantawai team anik lagai pejan lego ki. Ngalang shong tonggo kong nyu ngalang pai no maida. Nagaland Governor La Ganesan e pandodo shongsibang maibu kamanla hoba laulabu tua tuibu hapla kamla laila tungai jangai gai. Chief Minister Neiphiu Rio e Nagaland pantau aini hala yangla shanga Dimapur hadi yangdi labu ho kongnu che ki dogo laugai. Higher Education hoba Tourism Minister Temjen Imna Along e webu tobu shong kamla laila mang ang buga Nagaland kon sakta dogo laugai. Ngalang shong tonggo tau tunjing lem laibu ika maganyan sang jisi chalaubu titlabu.